Софрон Петрович Данилов Барытын киһи оҥорор Уйбаанчы уол биир сааскы күн колхоз тутуутун биригээдэтин үлэһиттэрэ улахан кулууп дьиэтин туталларын баран көрдө. Онно болуотунньуктар суон баҕайы бэрэбинэлэри көбүс-көнө, ып-ыраас гына кылбаччы суоралларын ымсыыра одууласта. Күнүс аҕата аһыы кэлбитигэр кини көрдөстө: Аҕаа, миэхэ сүҕэтэ атыылас. Мин кыла дьиэм оҥостуом этэ, көрүөр эйэм. Аҕата киэһэ уолугар кыра чохороон аҕалла. Аҕыйах хонон баран Уйбаанчык эстэлээрдэр мастарыскыайдарыгар сырытта. Онно эстэлээрдэр хаптаһыны тэбис-тэҥ, мэктиэтигэр лаахтаах курдук килэриччи устуруустаан ыскааптары оҥороллорун сөҕө көрдө уонна киэһэ аҕатыгар эттэ: Аҕаа, мин устуустаҕым буолар этэ, кинигэ уол ыскаабы оҥоруом этэ. Сарсыныгар аҕата уолугар кыра устуруус аҕалла. Өссө хас да хонук ааста. Уйбаанчык тимир уустара уһанар дьиэлэригэр сылдьан, хаһан да көрбөтөх дьиктитин көрдө. Дьиэ ортотугар күөрт үрдэҕин аайы күөх төлөнүн сирилиэр күтүр улахан холумтан баар. Уустар ол холумтантан сып-сымнаҕас, кып-кыһыл тимири таһааран балталаан, хойгуону, ат боккуобун быһаҕы оҥороллор эбит. Уол киэһэ аҕатыгар эттэ: Аҕаа, мин балталааҕым буолар, тимиртэн алаара оҥостуом этэ. Аҕата уолун баҕатын толордо, өтүйэ булан биэрдэ. Эмиэ хас да хонук ааста. Арай биирдэ өрөбүл күн сарсыарда аҕата Уйбаанчыкка эттэ: Болуотунньуктар курдук кыра дьиэ туттуом диэҥҥин сүгэ ылбытыҥ, эстэлээрдэр курдук ыскаап оҥоруох буолан устуруус булларбытыҥ, тимиринэн уһаныам диэҥҥин өтүйэ аҕалтарбытыҥ. Дьэ көрдөр эрэ, тугу оҥордуҥ? Уйбаанчык саҥата суох сукуллан турбахтаат, тэҥнэһиэ дуо, уһанар тэрилин уонна тугу оҥорбутун көтөҕөн аҕалан хос ортотугар кутан кэбистэ. Онно сүгэтэ, устурууһа, өтүйэтэ лоһугураһа түстүлэр. Ойута суоруллубут мас сыыстара, кэрдиистии устуруустаммыт хаптаһын лоскуйдара, уот сиэн кэриэрдибит тимир тоһоҕолоро хачыгыраһа түстүлэр. Хайа доҕоор, дьиэҥ, ыскаабыҥ, быһаҕыҥ ханналарый? Бу диэтэ Уйбаанчык уоһун иһигэр. Бу мас көнөтүк соҕоллубат, ити хаптаан үчүгэйдик устуустаммат. Бу тоҕо кыайан балталаммат. Тоҕо? Билбэппин. Оттон мин билэбин. Диэтэ аҕата уолугар. Өйдөө, уһанар тэрил бэйэтэ тугу да оҥорбот, сүгэ устуруус бэрэбинэни, хаптаһыны бэйэлэрэ кыайан суорбаттар, устуруустаабаттар. Балта бэйэтэ таптайбат, барыны бары киһи оҥорор, киһи мындыр өйө, уран илиитэ. Ол иһин киһи барыны барытын сатыыр буола үөрэниэхтээх. Өйдөөтүҥ дуо? Болҕомтоҕут иһин махтал!